¿Sabías que en Colombia no deberían haber hipopótamos? Estos gigantes son originarios de África. Pero como llegaron al país, en los años 80 fueron traídos 4 hipopótamos por el excéntrico narco Pablo Escobar para ser parte de su zoológico privado en la Hacienda Nápoles. A su muerte, estos quedaron libres en la zona y gracias al ecosistema favorable y a que no contaban con un depredador natural, empezaron a reproducirse rápidamente. En la actualidad, según el gobierno, hay cerca de 200 ejemplares y se han convertido en un problema para el ecosistema nativo de la zona ya que lo están alterando. El gobierno busca una solución y parece que los van a dormir para siempre. Pero ¿tú sabes por qué son peligrosos? Comenta.